Chi'n dawel, lyflis? Sesiwn astudio. Hoffa ti ymuno? Caru parti astudio. I'm in. Only if you don't talk. Ydy ni'n cael yfyd, neu ydy hynny rhy synllyd? Coffee D, please. Coffi di, coffi di! Dim canu chwaith. Coti crispy. Coffi di tea, mademoiselle. Sut mae dy waith di'n mynd, Lily? Pryd mae dy sesiad nesaf? Prynhawn ma. Dwi'n mynd i'r ysgol mewn 3 chwarter awr. Dylwn ni newid cyn bo hir. Pob lwc. Gobeithio bydd y plant yn behafio. Ie, gobeithio. Sut mae dy dreithawd di'n mynd? Yn araf, dylwn ni orffen ei heno, falle bore fori. How about your work, Crispin? Ready for your test? Think so. Pryd mae dy brawd di crispy, heddi hefyd? Ydyn ni'n cael gweld y luniau di eto, Rhys? Rwy ti wedi gwneud llwyth o luniau wythnos hyn. Fori falle. Dyn ni gyd wedi gweithio'n galed iawn wythnos yma. Dylen ni fynd mas nos fori. Syniad da, nos y fori. Rhaid i fi fynd, ond siarad wedyn? Wrth gwrs blodyn. Cer amdani. Oh, helo. Dyna surprise nice. Ti'n okay? Ie, ydw, fi'n iawn, diolch. Sori am just troi lan. O'n i eisiau brec a tyma bach o awyr iach. Oedd y plant wedi bihafio? Oes. Oedden neu nac oedden? So oedden, roedd y plant wedi behafio. All except un bach drwg. Na, mae wastad un bach drwg. Roedd yr athrawes wedi gweithio gyda fe, so oedd popeth yn iawn. Pasies i. Gret. Dylen ni ddathlu. Yn bendant. Hoffet ti fynd i'r cinema gyda fi heno? Sori, Elis. Mae llyfrau gyda fi i'w marcio. Mae rhaid i fi ddod yn nhw'r ysgol bore fori. Hoffet ti fynd gyda fi nos fori? Nos fori? Nos Wener? Oedd Rhys eisiau wneud... Rhys, efe? Jyst angofio beth i'r peth. Dwi'n ni redeg y tre. Elis? Elis? Tesco okay? You okay? Beth sy'n bod, Lils? Oedd plant yn drwg? Wyt ti'n dost? Ble mae'r Elis? Rwy'n i'n meddwl fod i'n cwrdd â ti ar ôl yr ysgol. Anol Elis yw'r problem. Dwedodd e. Dywedodd e... Hoffa ti fynd mas gyda fi? Do. Hoffa ti fynd i'r cinema gyda fi, wedodd e. Wyt ti eisiau mynd? Ydw, dwi eisiau mynd. Ond
Dwes ti na? Sort of. Dim really. Pam wyt ti'n upset, cariad? Dwi'n ddim yn deall. A likes B, A asks B on a date, B likes A back but says no to date, and A and B sad. Siarad y fi, Lils. Heno, rhaid i fi weithio. Hoffwn i fynd i'r cinema gyda Elis, ond dwi ddim yn gallu. Nos yfory, I've got to say this in English. You suggested that we might all go out tomorrow night. I wanted to go with Ellis, but I felt awkward saying that I'd go out with him when we all sort of had plans. But Ellis ddim yn gwrando, a doedd dim amser i fi esbonio. Lily wen fach. Paid y poeni, bydd popeth yn iawn. Remember what Hermione says about Ron and a teaspoon? Just because you've got the emotional range of a teaspoon doesn't mean we all have. Exactly. Mas o ffordd man, dwi'n mynd i cael cawod. Ond rhaid i ni sortio'r mes yma cyntaf. Does dim es, Rhys. Mae Lily wedi sbonio'n glir. Falle dyle ti ofyn i di fynd i'r cinema. Aros eiliad nawr, Tupsin. Dwy ti ddim yn deall. Dwedais i, let's all go out tomorrow night, so Lily's not free. Roedd hi'n trio esbonio, ond wnes ti ddim gwrando. Nawr, mae hi'n upset. Lily, mae'n ddrwg gyda fi. Dylwn ni ddysgu gwrando. Mae syniad gyda fi. Hoffech chi gyd ddod i cinema nos yfory. Yep.